Buenas, todos, este es un nuevo video para canal, esta vez de una serie de Minecraft. Y bueno, me tomé la libertad de empezar una casa provisional. O sea, no tengo nada, o sea, tengo esto, pero esto lo encontré con un respawn de zombies que está ahí. ¿Ven? O sea, ¿qué carajo? O sea, ¿tienen vista de qué o qué? Pero bueno, soy nuevo en el canal y me gustaría que me apoyaran con su like y por favor suscríbanse a mi canal. Bueno, voy a hacer un corte y regresamos hasta que los zombies y samanes mi disque casa profesional y pues vamos a terminar, ¿no? No sé qué tiene mi teléfono, pero tiene mucho, pero mucho lag. Mira, mucho lag. Voy a agachar. Si escuchan a los zombies es porque por abajo de mí, o sea, por abajo de mí está el respawn. No estoy bromeando. Sí, ahorita vamos a verlo. Ya está. Uy, como pueden ver tengo mucho, pero mucho lag porque no sé si sean muchos zombies. Por eso me da lag en esta parte del mapa. Eso no me gusta. Pero lo agarré como zona de experiencia. Mira hasta dónde llegué. Lo agarré como zona de experiencia. Vean. Salen los zombies y se caen. Es que el problema es de que se juntan muchos, saltan así y ayudan a uno a salir. Yo me voy porque no quiero que me maten. ¿Por qué rompes? Ya. Déjame ver si puedo. Creo que con la visibilidad bajas el lag. Medio. Creo que se baja el. Bueno, déjame ver. Ven, aquí ya no me da lag. O sea, poco, pero me da. Bueno, pues vamos a dejarlo hasta aquí y bueno, pues nos vemos. Hasta la próxima.